Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Паян шкултан вӗренсе тухакансемшӗн юлашки шӑнкӑрав сасси янӑрарӗ. Республикӑри 6500 хӗрпе каччӑ тӑван шкулӗпе, юратнӑ вӗрентекенӗсемпе, 11 ҫул пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе сывпуллашаҫҫӗ. Паян Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсене Иван Моторин премьер-министр саламларӗ. Шупашкарти 14-мӗш кадет шкулӗнче вӗренекенсемшӗн ку пӑлхануллӑ кун. Ытти шкул ачисемшӗн те. Кунсерен алла сумка тытса пӗлӳ пухма утнӑ кунсем, юратнӑ вӗрентекенсем туссемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ вӑхӑтсем хыҫа юлаҫҫӗ. Умра вара ҫӗнӗ пурнӑҫ. Кашни хӑйӗн ҫулӗ. Университет, институт, техникум, училище, салтак атти тӑхӑнса ҫара каякан, тӳре ҫемье ҫавӑракан та пулӗ. Анчах та унччен маларах алла аттестат илмелле. Ҫавӑнпа паян шкул ачисен юлашки шӑнкӑрав сассине итленӗ май патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне ӑнӑҫлӑ парасси ҫинчен те шутлаҫҫӗ. Вӗсем тепӗр тунтикунран пуҫланаҫҫӗ. Географи тата литература предмечӗсемпе экзамен тытмалла пулӗ. Пиллӗк паллӑсемпе вӗренекенсене Иван Моторин премьер-министр хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Малашне мӗнпур тӗллевсене пурнӑҫлама ырлӑх-сывлӑх сунчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ. Вӗсене кӑсӑклантаракан ыйтусене хуравларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Кунта ӑшпиллӗ калаҫусемпе кӑмӑллӑ хутшӑнусем пулчӗҫ. Паян студентсене аталанма тата пӗлӳ шайне ӳстерме мӗн кирли веҫех пур. Аудиторири ӗҫлевсем кӑна мар, информаци технологийӗсене аталантарни, ҫыхӑну хатӗрӗсене вӑйлатни пысӑк пулӑшу парать. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче пысӑк юсав ӗҫӗсем туса ирттерни те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Медицина факультетӗнче вӗренекен студентсем вӗренӳре хӑтлӑ условисем тума пулӑшнӑшӑн республика Пуҫлӑхне тав турӗҫ. Калаҫу тӗрлӗ енлӗ пулчӗ. Яшсемпе хӗрсене проезднойшӑн паракан компенсаци чылай вӑхӑт хушши куҫни, апат-ҫимӗҫ хакланни тата тӗрлӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусене хускатрӗҫ. Кризис пырса тивнӗрен хӑш-пӗр йывӑрлӑхсене вара кӑштах чӑтмалла пулать, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Вӗренӳре лайӑх ӗлкӗрсе пыракан тата ырӑ пуҫарусене хастар хутшӑнакан студентсене республика Пуҫлӑхӗ алӑ сехечӗ парнелерӗ. Малашне пысӑк тӗллевсем патне ӑнтӑлма ӑнӑҫу сунчӗ. Ырӑ ята медицина факультетӗнче вӗренекен Катя Васильева та тивӗҫрӗ. Юлташӗсем те маттур пикепе мухтанаҫҫӗ. Катя Васильева вӑл пирӗн комитетӑн ертӳҫи пулса пырать донорство енӗпе. Мӗнле каламалла, питӗ ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Пур енчен те аталантарса пыма тӑрӑшать пурне те. Хӑй те юн час-часах парать. Малтан, мӗнле каламалла, хӑй лартнӑ тӗллевӗ патне питӗ тӗплӗн утса пырать. Мӗншӗн тесен унӑн юн пама юраман, анчах та вӑл хӑйне ҫын пек сывлӑхне ҫирӗплетсе хӑйӗн лартнӑ тӗллевне тӗллевӗ патне ҫитнӗ темелле. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ирттернӗ тӗлпулу ӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ иртрӗ. Ыйтусем те тӗрлӗрен пулчӗҫ. Ҫӗршыври политика лару-тӑрӑвӗнчен пуҫласа паянхи ҫамрӑксен тавракурӑмӗпе кӑмӑл-туйӑмӗ таранах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Гаврилов, Расиль Мухаметов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче ҫынсене йышӑнчӗ. Унта ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме, асфальт ҫулсене юсама ыйтакансем пулчӗҫ. Ҫавӑн пекех ял тӑрӑхӗсенче спорта юратакансем ҫӗнӗ залсем пуҫтарасшӑн. Пӗр миллион ҫурӑ тенкӗ. Савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа тухрӗ йышӑну пӳлӗмӗнчен Шупашкар районӗнчи Мӑн Карачурари тӗслӗх библиотекин заведующийӗ Марина Малышева. Ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ район депутачӗсемпе тӗл пулсан татса панӑ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче ҫав тӑрӑхри лӑпкӑ асфальт сарма палӑртнӑ. Ҫул ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч, Шупашкар районӗнче ҫеҫ мар. Канашра пурӑнакан Денис Платонов автомобильпе ҫӳренӗ май шӑтӑк-путӑксем час-часах тӗл пулни ҫинчен каларӗ. Михаил Игнатьев вӗсене юсама палӑртни ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑрнар районӗнче пурӑнакансен ячӗпе Владимир Гурьянов килнӗ. Вӑл Кульцаври вӑтам шкулта вӗренекенсем спорта питӗ юратни ҫинчен каласа пачӗ. Анчах та пур енлӗн аталанма спортзала юсамалла. Михаил Игнатьев май пулнӑ таран пулӑшма шантарчӗ. Авӑн уйӑхӗнче ӑна тӗпрен ҫӗнетме сӑмах пачӗҫ. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев, Республика. Ял хуҫалӑх тытӑмӗ пӗр вырӑнта тӑмасть, кунсерен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ технологипе усӑ курни пурнӑҫпа пӗр тан утнине пӗлтерет. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерстви паян семинар ирттерчӗ. Беларуҫри Белекотехника директорӗ организаци ӗҫӗпе паллаштарчӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Республики сӗт, аш-какай тата ытти выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса кӑларассипе Раҫҫейре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Юлашки ҫулсенче ҫак енпе ӗҫлекен ҫынсем те йышланнӑ. Ҫавна май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Беларуҫри Белекотехника предприятие хамӑр пата илсе килсе хамӑр предприятисене кӑтартса вӗсен тӗслӗхӗпе паллашма палӑртнӑ. Ҫак семинара чӗнсе илтӗмӗр хамӑр партнерсене, вӗсем Белоруссинчен. Ҫакӑнта пирӗн пуҫлӑх Белоруссине кайса килчӗ. Ҫавӑнта кайнӑ чухне ҫак предприятие, Белэко предприятие кӗрсе куртӑмӑр. Ҫак предприяти вӑл выльӑх-чӗрлӗх енӗпе ӗҫлет. Вӗсен хӑйсен лаборатори пур, хӑйсен завод пур. Вӗсем тӑваҫҫӗ препаратсем, ветеринари препарачӗсем. Тата вӗсем тӑваҫҫӗ ҫак выльӑха ҫитермелли премиксем, комбикормӑсем. И вӗсем ҫакӑнта хӑйсен лабораторинче ҫӗнӗ препаратсене хӑйсем туса кӑларса, хӑйсем туса кӑларса ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене хӑйсем параҫҫӗ. Семинара республикӑри районсенчи зооспециалистсем, ветеринарсем, технологсем пухӑнчӗҫ. Великотехника ертӳҫи Сергей Фокин предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Беларуҫ предприятийӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетес енӗпе пахалӑхлӑ та тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн предприятисен вӗсенчен тӗслӗх илмелли нумай. Ҫавна май семинарӑн иккӗмӗш пайӗнче ветеринари врачӗсене тата зоотехнологи специалисчӗсене те уйрӑм пуҫтарчӗҫ. Ҫакӑн пек мероприяти ял хуҫалӑх ӗҫне тата лайӑхрах йӗркелеме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Чӑваш Ен тӗрлӗ халӑха пӗр туслӑх кӑшӑлне пӗрлештернӗ республика. Вӗсемпе ҫыхӑннӑ малашнехи тӗллевсене правительство ҫуртӗнче Чӑваш Енӗн наци ӗҫӗсен ыйтӑвӗсемпе ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре кашни халӑх наципе культура пӗрлешӗвӗсене йӗркеленӗ. 32 пӗрлешӳре вунултӑ халӑх. Чӑвашсемсӗр пуҫне вырӑссем, тутарсем, таджиксем, азербайджансем, эрменсем, узбексем, грузинсем тата ытти халӑхсем кӗреҫҫӗ. Кашни халӑх пӗр-пӗринпе яланах килӗштерсе туслӑ пурӑнтӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ наципе культура пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем. Кун йӗркинче икӗ ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри влаҫ органӗсем тӗрлӗ халӑх ҫыннипе пӗр чӗлхе тупма пӗлмеллине, вӗсене пур енлӗ аталанма, республикӑра хӑйсене килти пек туйма майсем туса памалли ҫинчен пулчӗ. Ҫавӑн пекех тӑван халӑх еткерлӗхне упраса хӑварас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлемеллине те палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен каласа пачӗ. Чӑвашла-вырӑсла тухакан кӑларӑмсенче тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе паллаштаракан передачӑсем тухаҫҫӗ. Куракан вӗсене куҫ пек кӗтет, халалласа йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Шупашкарти ватӑсен канашӗн пайташӗсем хулари лару-тӑрӑва сӑнама ҫула тухрӗҫ. Тӗп хулан архитектура, реклама, культурӑпа ӳнере сӑнлакан объектсене тишкерчӗҫ. Сӑнава Шупашкарӑн ҫывхарса килекен 550 ҫулхи юбилейне халалланӑ. Хула пуҫлӑхӗсем Шупашкара илем кӗртес тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ватӑсен канашӗн йышӗ автобуспа ҫула тухрӗ, тӗп хуламӑр урамӗсене сӑнарӗ. Маршрут Ленин проспектӗнчен пуҫланчӗ. Мускав проспектне ҫитсен рейда тухнӑ комисси студентсем йышлӑ утса ҫӳрекен Афанасьев урамне тишкерчӗ. Кунти тротуарсем таса марри тӗлӗнтерчӗ вӗсене. Унтан Шупашкар 500 ҫуллӑх паркне те кӗрсе тухрӗҫ. Эпир хулара юлашки вӑхӑтра совсем калаҫма пӑрахрӑмӑр. Чӑваш чӗлхипе ҫырнӑ остановкӑсем кӑна мар, магазин ячӗсем, парикмахерски ячӗсем, ыттисемпе пурте чӑваш чӗлхипе ҫырнӑ вывескӑсем сахал, питӗ сахал. Кун пирки, конечно, пирӗн пӑшӑрхану питӗ пысӑк. Шупашкар 500 ҫуллӑх паркӗнче этнопарк тума тытӑннӑранпа нумай ҫул ҫитнӗ пулин те ӗҫ малалла пымасть. Ҫавӑн ҫинчен пӗр 40 ҫул каяллах калаҫнине пӗлтерет Федор Мадуров скульптор. Шурӑ-шурӑ Шупашкар тесе эпӗ юрлатпӑр, анчах та Шупашкарӗ шурах мар халь, тӗрӗссипе каласассӑн. Вот халь те куратпӑр, пур ҫӗре те вот вараланчӑк, вон хутӗ те выртать, ҫӳп-ҫапӗ те вырт. Парксем пурте право. Парк вӑл темелӗх ҫук кунта вӑл. Мӗнле парк темелле? Мӗнле пӗр тротуар пекки пур, вӑл ҫав кӑна. Халӑх кунта пурӑнать, халӑх. Халӑхӑн хӑйӗн культури пур. Мӗн ҫинче тӑрать халӑхӑн культури? Ҫав этносӑн. Этносӑн те чӗлхи, унта тӗрлӗ курӑмлӑ япаласем, скульптури, ҫуртӗсем, мӗнсем, ытти-хытти япаласем пурте. Вот ҫав этнопарк пурте ҫавсем тӗслӗхӗсем пулмалла. Ҫав тӗслӗхсене кура вара малалла аталанмалла. Ватӑсене ҫавӑн пекех университет урамӗнчи вӗренӳ заведенийӗсем ҫинче литература ҫулталӑкне халалланӑ нимӗнле плакат е архитектура палӑкӗ ҫукки кӑмӑлсӑрлантарчӗ. Малалла маршрут хулан ытти урамӗсене илсе ҫитерчӗ. Ҫул ҫӳрев Шупашкар хула администрацийӗн ҫуртӗнче вӗҫленчӗ. Кунта хулана тирпей-илем тата чӑваш халӑх мӑнаҫлӑхне кӑтартмалли объектсем тӑвасси пирки калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Шупашкарти йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль ҫак кунсенче вӗҫленет. Финлянди, Хорвати тата ытти ҫӗршывран илсе килнӗ фильмсене куракансем хаклама ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Ыран номинаци ҫӗнтерӳҫисене чыслӗҫ. Кинофорум ҫулленех премьерӑсемпе пуян. Кинофестиваль кунӗсенче паллӑ артистсем ҫынсемпе тӗлпулусем, ҫавра сӗтелсем, ӑсталӑх класӗсем ирттерчӗҫ. Фестивалӗн кӑҫалхи программи тата та пуян. Ҫу уйӑхӗн 18-23-мӗшӗсенче 110 ытла мероприяти иртмелле. Чи кӑмӑлли программӑна чӑваш фильмӗсене кӗртни. Чӑваш Республикин электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗн кинозалӗнче конкурс программипе килӗшӳллӗн чӑваш режиссерӗсем ӳкернӗ виҫӗ кинофильм кӑтартрӗҫ. Пурӗ Шупашкар кинофестивалӗнче 80 ытла киноӗҫ кӑтартнӑ. Унта Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи 40 ытла артист, режиссер, оператор, продюсер хутшӑннӑ. Паян куракансем Светлана Проскуринӑн «Чипер юл, анне», Винка Плешанӑн «Священник ачисем» фильмӗсемпе паллашӗҫ. Ыран кинофестиваль чаплӑ лару-тӑрура хупӑнать. Муркаш районӗнчи паллӑ историк, этнограф, тӗпчевҫӗ, Хыпар хаҫат никӗслевҫи Николай Никольский ҫуралнӑранпа 137 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Чӑваш халӑхӗшӗн вышкайсӑр пысӑк ӗҫ туса хӑварнӑ Николай Никольский ҫутӑ ятне халӑх умӗнче усрас енӗпе Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ, информаци комитечӗн ертӳҫи Алексей Петрович Леонтьев сахал мар вӑй хунӑ. 23 ҫул Хыпар хаҫата ертсе пынӑскер, вӑл паллӑ ӑсчах, историк тата тӗпчевҫӗ Николай Никольский ҫырса хӑварнӑ наука ӗҫӗсене кӗнекелесе кӑларса халӑха парнелеме, унӑн еткерлӗхне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма чылай тӑрӑшнӑ. Халӗ паллӑ ӑсчах ҫуралса ӳснӗ Купӑрля ялне пырса кӗме те питӗ кӑмӑллӑ. Ял варринче – кӳлӗ, Никольский ячӗллӗ парк, вӑл пурӑннӑ ҫурт тӗлӗсем тирпейлӗ те илӗртӳллӗ. Вот эпир халь музейре тӑратпӑр. Ҫакӑнти музейре питӗ пуян музей. Лӑпах Никольский ҫитӗннӗ вӑхӑтри, пурӑннӑ вӑхӑтри япаласем. Кунта, паллах, тата вӗсемпе пит нумай япала ҫыхӑннӑ. Вӗсемпе пурнӑҫ ҫыхӑннӑ, йӑла-йӗрке ҫыхӑннӑ. Ҫакна ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче Никольский профессор тӗпченӗ, ҫырнӑ. Вӗсен авалхи ҫыхӑнӑвӗсене тӗпченӗ. Ҫак япаласен, ҫак япаласен ытти халӑхсемпе ҫыхӑннисене тӗпченӗ. Юрӑсем те, сӑвӑсем те, юмахсем те, халапсем те пуҫтарнӑ вӑл, тӗпченӗ, тишкернӗ. Уява пухӑннисем Купӑрляри Никольский ячӗллӗ паркри палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Хыпар издательство ҫурчӗн директорӗ, чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай тӑван халӑхшӑн сумлӑ ӗҫсем тунӑ Николай Васильевич Никольский ятне малашне те ҫӳллӗ шайра тытса пымаллине каларӗ. Чи малтанах Алексей Петрович Леонтьева тав тӑвасшӑн. Николай Васильевич ятне ҫӳле ҫӗклессишӗн нумай ҫулсем хушши чунне парса ӗҫленӗшӗн. ЧНК президенчӗн ҫумӗ Алексей Петрович Леонтьев Хыпар хаҫатӑн 110 ҫулхи уявне те Никольский ячӗпе ҫыхӑнтарма чӗнсе каларӗ. Пирӗн халь ҫак 110 ҫул юбилей питӗ пысӑк Айтӑр хӑна та ирттерепӗр Никольский ялавӗ айӗнче. Унтан эп хам туса кӗрекен пӗр ӗҫ пулчӗ ман Шупашкарта Никольский палӑкне лартмалла. Ҫана тӑрӑшсан пӗрле эпир ҫапла институт, Хыпар хаҫат, Муркаш район администрацийӗ ял тӑрӑхӗ ҫапла хуҫалӑхсем ӗнтӗ. Эпир тытӑнсан ҫана тӑваятпӑр. Ҫавӑнпа та айтӑр-ха Никольский ялавӗ айӗнчех пурӑнатпӑр, Никольский пире пулӑшса пытӑр, эпир яланах асӑнса пурӑнӑпӑр. Ҫапла пултӑр. ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева. Яруткинсен ҫемйи дуэт ташӑ ушкӑнне 20 ҫул ертсе пырать. Вӗсем патне вӗренме ҫӳрекен пултаруллӑ ачасем ташӑ ӑстисем пулса тӑраҫҫӗ. Кӗҫех вӗсем Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче ташӑ фестивальне ирттерӗҫ. Дуэт. Пысӑк та туслӑ. туслӑ ташӑ ҫемйи. Яруткинсем патне ҫамрӑксемпе шӑпӑрлансем кӑна мар, аслӑ ӑру ҫыннисем те ташӑ ӑсталӑхне туптама ҫӳреҫҫӗ. Сергей Игоревичпа Елена Васильевна ташӑ коллективне 1995 ҫулта йӗркелесе янӑ. Паянхи куна ушкӑнра икҫӗре яхӑн ҫын шутланса тӑрать. Спорт клубӗ тӗрлӗ енлӗ ӑнӑҫлӑн аталанса пырать. Ҫамрӑксем спортпа классика ташшисене анчах мар, латинла Америка, ҫӗнӗ йышши ташӑ тӗсӗсене те хӑвӑрт хӑнӑхаҫҫӗ. Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗн сцени ҫине тухакансем ташӑ урлӑ туйӑмне палӑртма пултараҫҫӗ. Вӗсен чун пуянлӑхӗ йӑлтах куракан умӗнче. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Юлия Важенина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.